كل مثي كون وذاك نسمقون المغاربيه تزار ثقت السنه ثقن تقنص تمازيغ تاونديني ازول في اللون انصوفي سوان سهيلا كيا ماينوت النوفل وين تذيان تسقي السفت تاذيانين الدور ارادناوي وين ياكل نفقاون كان داكيدنا نا الحرمه كاين نسمكتاي من كل ثيكل تسمانيا كي اتصل تديانين دي ضان دي تمور الجزائر نولاد مسا عبد العزيز بوتفليقه سروين تمور يعاود يغالي غار فرا يروح يزرا ديوثن الزاويه اكذ الجمع انظر راي واش تقول ثقيت زرنت كان الجوامع ان فقاولنا اذا غدينا مش ثلاث ثالث ثقي واشيمي ذا الجوامع نزراد ذا اين قدران ذي بالستين سمانياكي امشي ثنوثن وقاد يدي فغن يوكن الدينين يعني الراي نسن ورقفلنا راي وكانت لي لومباساد الامريكان ذي القدس هي ولا ما شحال يقموثن شحال مجراح مازال كان الطراز تكميل دي ثمور ثاقين غادي ثمانه ثاقي يقلان ذي الشرق الاوسط هذه اللي يذنا غادا والسوجي النظام بيان سور تخاثمت رمضان قال ناضيكس الى قد نهضر شي طوحه في رمضان عفا كوراكي امشي ديوسا امشي غديوفا امشي لاخ انيلي امشي ثلاث متات جزائريت ذي كوراكي نار الرحمه هي بلا العضيله عادي غاد نقدمين في كاوين لنا غتاين لويزا زهره سخوخياك وحدث مرحبا يسم ازول في اللون مرحبا يسون ولا سفونويا تنمرسنونا في العراض رايقيا لويزا زهران سميتي سوسيولوج انثروبولوج تخلط صاك En fait, je prépare un doctorat en sociologie à Paris 5. الله يبارك مرحبا يسم بس اعرف عزي سنمتيك تصوير كذا قداش دي تسرثيت سيت ان اونسيان لو اف اف اس اونسيان ديبيتي مرحبا يسي زول فلاك حسين زول فلا من ويزا زول فلا هناك ويدي قلانيتنا اكدوي دي غادي توالين كثره التلفزيون المغاربيه تنميرث إلا يذنا غدا ماسينيسا ميداني ماسينيسا أزول ذا مضبر ذي جيل جديد أوروب أزول حسين أزول يوجد تقدر غادي تسمحون تنبي ثقيا ثاني مرثي المغربية تنبي ثقيا مرحبا يسون مرحبا يسون تنمير ثنوين هي بلا العظيم شكو غدا نزوير سي بالستين لويزا أمشي ثوالا جوستومون تدي أنت قد يضرن دي بالستين دان الخطراكي إيثيكيل تيس نقرا سميا لولو فشحال وياكي ثورا السنين ياكي سنين 40 سنة ياكي En fait, أنا كيجيات زي لا بالستين تيكل كيجيات يتفقن باللي يتيكل تسمية باللي أعرابن ils sont incapables d'affronter l'État d'Israël. En fait, le problème la Palestine ماشي كان ذا problème قدود mais ذا problème يقعنان beaucoup plus l'État يقولن en fait إسرائيل ستناد de 1965. Asmir Khadmen, le troisième congrès de la délégation arabe, Anida et d'Idran, enfin d'Idran du Maroc. Donc, c'est-à-dire 2 ans avant la guerre des 6 jours. Donc, je sais que ils sont ménichés. Bon, nous qui حضرنا déjà. حضر تمورا وعرفن. أكد الموساد يساد أما حسن دو يوجد اليوم كيسقارن الخلاف يارس وعرب بيان سور دونك qu'est-ce qu'il a fait donc اسمي دوسن وزاد الموساد أكويس les a mis dans le même hôtel le dernier étage donc حسن دو il avait peur à la dernière minute il avait demandé au Mossad de quitter les lieux à condition de faire les enregistrements à une la conférence نيكات Donc, effectivement, des niquettes et des enregistrements niquettes. Et l'enregistrement niquette, c'est que Abd Nassar, Jamal Abd Nassar, il y a des affrontements avec les représentants de la Jordanie. Il ils ne peuvent pas affronter les moyens. Les forces d'Israël. De ce qui motive la réaction de Migznez, je dis bien, je pèse bien le mot, Migznez, la qadiyya palestinienne, c'est que avant déjà le Congrès, il y a les relations avec l'État d'Israël. Bon, c'était quoi l'accord? Les juifs marocains c'est-à-dire Israël à condition qu'on ait la logistique militaire ils sont militairement voilà les Marocains.
تنمير الويزا تغل شطوح مليح سام زروي الى يعني عندنا مشتي وكشطوح مس اعرف عزي الساقي شو قدران دي لا بالستين شو قدرون سي دي زاني 90 صار ذاكي امشي ثوالا ذاك تمثل تاكي ايوا شو هو تفرو بصح تسعى الحق ما يكتني اعرف يعني وملال نرى اكثر اسرائيل وزمير نرى غيوني يهضر كان واقيلا وما يناياكي ينايش عرف نغي نسلمنا 5% يعني سي لا بلانيت ذنو هنيك تاعنا طس نسلح هكذا الدونيث ولكن يوكن اش نخدم نيس تمنى غنبغي راسن مي اعذا واكنسن مازال تذاكي اني اثكاث نس الدعاء اكزاكتومون عطيت الصحة لويزا يعني تمثيلة لا بالستين تقديم دي تزوارة ضد نصحي السف خاطر يا ازال 60 اذا قالين 60 انا مزجن لا بالستين اذا قالين زاد زاد يعني سهل لارمي يعني اسرائيليان on va protéger Israël avec un armement lourd, avec des chars, avec des avions, avec des drones, avec des contre un enfant il a dit بوينتير بولات تزوروا الكفوسيس ما قلت كان يعني ذاك دوفون إثمغلي العام كمل إثمغلي مربع رافن دوفون يعني زدت ولن مربع رافن زدت ولن العام كامل غالين عطا ازال 60 et des milliers de blessés. Des milliers de blessés. Effectivement, la Palestine, 16 oranis. 16 oranis, ça se met, il a déclaré Israël en 48 déjà, le 14 mai 48, ça se met Ben Gurion, il proclame, la création de l'État d'Israël, et nous marquons la terre promise, et les Palestiniens se manifestent Nekba. C'est une journée de catastrophe. C'est une catastrophe. C'est une catastrophe. Voilà. Le retour. Le retour. Donc, effectivement, le monde entier est complice. C'est une assistance. C'est une non-assistance à un peuple en danger. Le peuple palestinien aujourd'hui est en danger. Et plus particulièrement les États-Unis. Il a un rôle de médiateur. Il a complètement abandonné ce rôle-là pour se mettre directement du côté d'Israël. Exactement. Il a quand تسمكثير دارني دي بصح ما عزيز زنزنت ما بصح وين خلصن ارجو كان الى عرف انها كانت الحق جوستومون الى قد زرم بلي avant 64 toutes les résolutions de l'ONU les États-Unis votaient contre les Israéliens. En 64, ils ont voté contre les Israéliens. Après, le lobby juif a fait son travail. Il y aura non seulement les Américains qui votaient pour et ils soutenaient, ils ont promis la protection de l'État d'Israël, mais aussi ils leur ont promis la bombe atomique. Il a dit l'Israël, ça a la bombe atomique, ou ça a grâce aux États-Unis, mais grâce à l'Ouest. Si le diable n'est pas déjà il y avait une résolution en 48 et de l'ONU la Palestine en deux États un État israélien et un État palestinien c'était l'Égypte et la Jordanie à l'époque l'Égypte avait annexé la bande de Gaza égyptienne et la Jordanie, elle avait annexé presque toute la Cisjordanie. Donc, voilà, exactement. Donc, il y a la résolution. Il y avait une résolution de l'ONU d'Arni en 67 et après la guerre des 6 jours. Pour la première fois que les Arabes en 6 jours, en 7 jours, ils ont perdu. En fait, la guerre, c'était pas pour libérer la Palestine, c'était pour libérer le Sinaï égyptien. Il y a eu les accords de Camp David. Et les accords de Camp David, ils ont quand même permis aussi, ces dettes, ils ont permis la création d'un État palestinien à côté d'un État israélien, mais aussi la libération du Sinaï. Mais la seule résolution, enfin le seul point qui a été appliqué, c'était la libération du Sinaï. Et depuis, aucune résolution de l'ONU n'a été respectée par Israël. Ils ont tous été foulés aux pieds par Israël devant le silence et la complicité de la communauté internationale. C'est incroyable le silence des Arabes.
ولكن l'Afrique du Sud ولكن الماتش زعراني qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont réagi souffronnent l'ambassadeur israélien souffronnent c'est l'Afrique du Sud c'est l'ambassadeur la Turquie a réagi et un petit pays arabe qui a réagi c'est le Koweït. Ah oui. Le Koweït qui a exigé, qui a demandé une réunion urgente du Conseil de sécurité. Je me demande, entre parenthèses, la diplomatie algérienne. Ah bah justement, les pays arabes, l'Égypte n'a pas réagi. رياجين دي يظلي لدين المعبر رفح هني خرصهم وقاقورا قنارهم. Ils l'ont fermé pendant toute la période. Les jeunes palestiniens, il a été fermé. Justement, la réaction tout ça dans le retard يظلي مسينيسا. خنوي ذي جيل جديد جستمو امشي ثغرام ثالو ثقي زريغ باللي هذه الجيل الجديد ديال بالستين من الثوابت نقارن اون كونستانت مي امشي ذا تغرام لا رياكسيون الجزائر. La Palestine, c'est un drame humain. C'est le peuple palestinien qui est en otage de calcul les pays. On est face à un État qui est rejeté toutes les résolutions de l'ONU. C'est un État qui reste à refaire. D'ailleurs, ça n'a même pas la Constitution qui va définir les frontières. Pour eux, c'est pas fini. Ça fait... ما تصادم فاس دو توا وين مزمر دارنا تقمريض ساكيغان طابلا pour discuter avec lui il a قدروا حظ avec des arguments il a قدروا حظ avec il faut créer un rapport de force malheureusement ساكيغان ثيمورا بارابن نعطينو مرا جنس المناقيه ولاش un état qui a assez de légitimité des ثمورثينس des شعبينس pour pouvoir dire quelque chose et être écouté. Voilà. Pour se représenter son peuple. خاطر ما الواليه اللي ثمورا يجي بارب نهضر في ثمورا بارب خاطر نيت انت تيم زوره اقرا كنت نتقنت فين كتني جمانر كليا تنسلم مثلا تعرف ولاش ان ايتا اكزمبر ناس كي غادي يني غوال زات لي زيتازوني زات فرنسا زات لو رويوم زات اسرائيل ثمورث الجزائر ne fait pas d'exception. C'est la même chose. Un poids de la communauté internationale. nous dînons quand même. nous dînons il n'y a pas d'action concrète. Une action concrète a assez d'impact, de poids sur la scène internationale. Il a déjà en interne. Il a ça des institutions, ça une légitimité populaire. C'est pas le peuple arabe qui trahit la cause palestinienne. Ce sont les États, ce sont les gouvernements qui trahissent d'abord le peuple نسن. déjà le peuple نسن. Nous connaissons des morts الجزائر déjà de غنغد زوارن. Nous connaissons des مزورا on est sous l'occupation entre guillemets. امكاث ضماد d'un gouvernement qui n'est pas légitime هذه روح هذه دافع في لا بالستين اكاد نكون دي جيل جديد لا بالستين من الثوابت اكاد استعرف l'ambassadeur لا بالستين اللي عمل سوري قيم وردي روح غورنا chaque événement les anniversaires نخدم يتروحوا دونك نكون غورنا لا بالستين ça reste un sujet sur lequel il ne faut pas faire de concessions, il faut faire le nécessaire pour apporter l'aide à ce peuple palestinien qui est aujourd'hui victime d'un État terroriste. تنمير تسمك كان اماكن السيسي يعني مصر يظل يجوثنا كونفرنس دو بريس على ما توالي من غالا ينايس يعني ناس الفلسطينيين ناس لقات صوغ مما نونك ولا ما يعني الحداقي وكنا كنكون دوثن والله يعني لا رياكسيون قدرنا كاين يوصل الحاجه لغه الشعب يقدر من يعني ولا قرا دي فوق ولا قرا دينيه لا فقدرنا يوصل الحاجه الحسين بارابور على كيستيون palestinienne guinéenne, c'est-à-dire pour gagner la cause guinéenne, déjà il faut qu'on sorte de l'idéologie communautaire ou religieuse. Il faut faire de cette cause une cause humanitaire. C'est ça le point le plus important. C'est-à-dire c'est parce que la Palestine, l'histoire d'Egles, Tamour, c'est les juifs,
les chrétiens, attention, donc il faut qu'il y ait la dimension, il faut qu'il y ait oui, déjà un parcours, les colonisateurs, l'Amérique latine, ils étaient déjà colonisés, l'expérience. Donc, même souffre la question de la Palestine, on pourra quand même avancer encore mieux. Donc, c'est ça. C'est très très important, effectivement. Mais le problème, le fond du problème de la Palestine, c'est le din, justement. Ah oui, absolument. Le Quds, c'est un din. Le mur de lamentation, c'est un din. Et donc, aujourd'hui, c'est ça le véritable problème. Et c'est pourquoi l'ONU, la Palestine, il gêne le Quds, Jérusalem, c'est sous la responsabilité de l'ONU. Sont deux parties comme la dernière résolution de l'ONU, c'est là le Quds الشرقية, le Quds النرنين, بشكلني chaque État, la capitalisme دينا. Le problème, c'est le silence de la communauté arabe, le silence des pouvoirs arabes. Comment se fait-il que des pays ont réussi à créer une coalition pour détruire un pays, le Yémen? Ils ont réussi à déposer Saddam Hussein, et j'ai vu quelque part, 54 milliards américains باش نغن صدام حسين. شحال لي مليار يديبونسي انت مربع عرب من دي غولف باش كنا نغن القذافي. شحال لي مليار aujourd'hui. Exactement. شحال صرفا mais ils n'arrivent pas à s'entendre sur la Palestine. Plutôt, ils ne veulent pas. Mais moi, c'est régler le problème de la Palestine. Ça reste un problème, un fonds de commerce arabe. Ça reste un fonds de commerce arabe. Aussi, le problème interne des Israéliens, le problème interne de Netanyahou. Netanyahou, il a fait une coalition avec qui? Avec qui? Avec l'extrême droite israélienne. Et l'extrême droite israélienne ne veut pas entendre l'indépendance de la Palestine. Ils ne veulent pas entendre de l'État palestinien. Donc aujourd'hui, tant que la situation est comme ça, Netanyahou va pérenniser son règne, il va rester au pouvoir. Ça, c'est le problème interne. Il va rester au pouvoir. Et tant que la situation est ainsi, et à Timor Arab aussi, ils sont en train de faire des coalitions pour détruire d'autres pays arabes, mais ça reste un fond de commerce. نخدم ندي فولكلور avec الجامعه العربيه مي ما سيني سيف كاين غدا شي طوحه تعني يعني وي تيمورنا وريبريزونتينا ميم با الشعب نسن تاكيدود نسن يعني الديكتاتوري شنو زمان نظام مع السكسن يعني شكو ندور دي تمثال تلقى نروح سوجي نظن ما توفق ماك نروح مسا عبد العزيز بوتفليقه هي كاين دول ماك السمانه ياكي ديك جارنا يكون الجزائر ولا الجزائريين إفاق ذا غني تكلت نظن يروح غار الزاوية بالقيدية ديك ديال الجزائر وزغار ما سعى لا فيديو نغالا قالت نولي جوستومون داخل الجامع يزول يخدم تحية المسجد مسا عبد العزيز بوتفليقه. فوالا هي كنا اذا ولا النظام السمانيه ديال الوزاد على ما غورم بس عبد العزيز بوتفليقه يعاود يفرض نادا قليل ذاكي دونك السمانه ياكي ولا تصوي قاد يقدشن يعني ذي الجهه ياكي وذافو قارن ديون تغال ديون من بوال يعني يون الترم اسمس الاستمراريه لا كونتينيوتي دونك وبغينا نهضر نتورا في السانكيام موندا والسنه كي هضرنا نهضر في الاستمراريه. C'est-à-dire, Bouteflika ces derniers temps, enfin, Chahragi kan yfrod Sini Verdan, c'est juste pour dire au peuple que Hassan existait, il est juste au Tsoualima, c'est parce qu'il est juste occupé. Ça attend le choix, donc c'est pour ça que Tsoualima, sinon Hassan il est le président. C'est le Hajjat Mzwarout. Le Hajjat Isnat,
كيسقارن من هنا ديالنا ولا ديال تمثالت بوتفليقه كدني راك يروح على الزاويه ما الا نوغات شويه رو مزروي اسمي الى تقول الجزائر لانديبوندونس دونك شي كيخدم بومدين يقفل الزاويات اطاس الزاويات كيتمعمرين كتوقفلن ايوا شو سي باسكو ميرنيكات الى امبوزي كيسقارن القرايات غربازن دونك انشتنيكات ابار سمينا ديال بوتفليقه يا رثنتي ديجا لا بروميير زاويه دي فيزيتي تيناكاس الاضرار مي لا كيستيون كون سو بوز ايوا شو تغالينا غينيكات الزاويه جو دي بيان الزاويه ماشي سي معمرته الزاويه elle avait un rôle très très important dans la manipulation du peuple algérien كيسقان تجيرن تمثال سدين ايوا كنيكات اسلحوا ناكدود اكن بغان دونك الزاويه العهد من فرنسا لانت الزاويات كوميم مانيبولين جزائريين ايوا كنيكات تفغن مقال الكيرا لانديبوندونس لانت باغ كونتر سي معمرين ان تذكر باغ اكزومبل فاطمه سوماريتو nous elles ont encouragé quand même la révolution. Donc il faut faire très attention. Zawiya, généralement dit que c'est le maqam wali salihito, un descendant d'un wali, d'un saint. Donc il y a des pouvoirs spirituels et avec ça qu'on arrive à manipuler le peuple. Et ce ma'ammar, les bonnes pratiques de la religion. المرثى الويزا مساء أربع زي أمشي ولا ثفايا كي عبد العزيز بوتفليقة هذا سمحتي كان ما كلمة شي تم زوروت بوتفليقة دي عديس الزاوية سمت ديوض البروميي موندا الزاوية إثيديوين إمارن نوال لو مود دوردر إمارن سيتي رجل الإجماع لوم دو كونسنسوس الخطرية كي غادي ندار الزاوية وغادي نتساوى النظام ويقارن الاستمرارية. Alors, le pouvoir algérien a toujours utilisé tout ce qui est islam, tout ce qui est religieux pour manipuler, bien manipuler l'opinion publique. Mais si vous vous souvenez, et ça fait pas longtemps, un homme, Youn, les bras d'Arwa, Bouteflika, Chekib Khalil, après avoir été condamné par la justice algérienne le jour, il a été innocenté par la justice algérienne la nuit. Et Frard, lavé par les Zaouïas. Et voilà, il voulait se laver par les Zaouïas. Donc, maintenant, c'est un lieu de manipulation et un lieu où il y a mais la continuité. Mais la continuité de quoi? La continuité de quoi? 20 ans de pouvoir, 18 ans de pouvoir. Un bilan moral, économique, financier, politique. Est-ce qu'on va continuer? Il va continuer. Est-ce qu'il va continuer les universités algériennes d'inaugurer des zaouïas et que les universités, j'aurais aimé qu'il inaugure une université, une usine. هذا البريزيدون كي ترافايي جوستومون سخسي ودا ولا في الجهه ياكي ايوا شو دي سؤال كان على الزاويه على الجامعه باسكو ولاش شي نوغوري ولا حد ما يفهم بريزيدون تقارن كلنا نخدمه انا ودي ولد عباس كدينا انا كلنا نخدم تقارني فردان لي بروجي بوتفليقه ولد عباس كيتقارض يديون الدوسي 2000 باج سي سا 2000 باج نايش ومازال يوري فكان bien sûr le mensonge est là justement c'est ce qu'on appelle la propagande. C'est ce qu'on appelle, ils ont le don du mensonge. Mais les 1000 milliards de dollars qui se sont évaporés, est-ce qu'il a inauguré une université? Si d'une université, il va gagner Bouteflika. باسكو ما يروح على اليونيفرسيتي كاين يشوكوا يعني ما يروح على اليونيفرسيتي الا قد يمري لنا المذان الا قد يهضر يدسن الا قد يكسبليكي كي d'une université اللي كيفنا l'autorité est-ouest صار شحال سندفا تفغا plus de 200 fois le prix اذا قلان l'autorité est-ouest اي سويسات venir une ville un pays il soit ici d'être sous l'autorité est-ouest. Donc est-ce que c'est ça la continuité? Est-ce que la continuité de Céline, le chômage galopant, toutes les libertés sont remises en cause, toutes les libertés politiques, syndicales,
individuelle, collective. Est-ce que c'est ça la continuité de Bouteflika? Donc aujourd'hui, j'aurais aimé, avant de parler de continuité, ces gens-là, إذا غيدي يقارن تربعة ولد عباس غادي يقارن باللي يخدم غتفكر d'abord son bilan politique, moral, économique et social. باش نولي خاطر هنا نوقفوا فتره رمضان يعني cette humiliation d'une frange du peuple algérien. ماشي نساء الجماعة الزوايا الاستمرارية مشيت ولا مكنية ثورة المويا الاستمرارية على لا كونتينيتي يا سي المو ماجيك دو فان تاغيريا خاطر كما هضرنا في السانكيام موندا اوفيسيالمون ولا باللي يافي دي رياكسيون ولا باللي يافي دي رياكسيون تري نيجاتيف فغنسقموسنا القانون نند باللي خدمنا نعدا une constitution شحال قلنا باللي au-delà du deuxième mandat on peut pas aller à le troisième هذا درنا في السانكيام صافي au fin de ثورة الموياكي لا كونتينيتي البوفوار كاع انسيست كذا هذاك دي دوار ثورة نبوض ان سيتوياسيون وزرا غير مثوله مسناكيا نبوض الوثنيه ثنك نما قارن الوثنيه مي قدني نزيك اي عباد تعبد ازورو نا تجاره نا غزكرنا بوضنا رمي تسكن فكان ان شوفال اوديو فكان تي ان كادر بوتفليقه ايزون فير كان داوديون ولا ثروي ايزون فير اوديو ان كادر لغمان في غطان ايزون ديكوري ان كادر خدمنا ساكيكان الحاشيه نيا ils l'ont décoré on est arrivé à un niveau c'est incroyable c'est même un esclave il va pas se prosterner devant un cadre وزرا مشى نسيد كان وكذاكيا مشى رمي ذا الصوت ce n'est plus de la politique c'est fini بوتفليقه كارنفال في الشرع داين on peut plus qualifier ثورة اين كاد يظهرون comme de la politique il y a pas de qualification ما ثواريض ان كادر نتدي تفاني يخدم لي ديفيلي اش تلقى خدمن سي بور بريباري تاتي التيران كنقارن ستروميث باش هذا ولين كان نمشي لا بور لو 5e موندا سي ذاكي قلان دي البالنسن c'est ce qu'il y a dans leur ligne de mire. Ça fait, c'est quoi là que tu souffres? On a quelqu'un تجمع دي l'ouest du pays avec avec des non-soutien le 5e mandat از كان ولد عباس دي فانك دينا nous كنا على le 5e mandat ils essaient de voir mais ils voient que la réaction elle est très négative le الشعب الجزائري ورق بلاره le 5e mandat يا nous connaissons Nathid, le président Sofiane Djelali Nad Bilian, si un 5e mandat, il est pour protester à des forces abrites. Nous connaissons, on ne va pas l'accepter le 5e mandat. C'est ce qu'ils sont en train de faire. Voilà, donc le mot continuité, c'est pour enflouer Rachien, c'est ce qu'ils ont l'habitude de faire. C'est comme ça qu'on voit la chose. Oui, Louise. non juste يونوا الغفاين يعلن سفرايا كيسم بوتفليقه يواشو الزاويه سي ديرني طون من ولا لو نيفو انتيليكتويل دو بوبل الجيريان اللي تسقيم راك سمورسنا il faut dire ce qu'il y a سي مورسنا ثوره نجات كنا سقارنا كاين دلفور لا ما تطاسي قيمه كوميم زي سمورسنا ومن بعد ما نوالي récemment j'ai vu quelque chose qui m'a vraiment étonnée. Un médecin résident, comme quoi il a appris Stin Hizb, or que l'aninisme peut-être aussi souffrira. Donc, il parlait tout le temps, on met tout sur la religion. Pourquoi on se focalise sur la religion? Tu as un intellectuel, soi-disant, même pas des intellectuels, un étudiant, un universitaire tu vas essayer de critiquer quelque chose, de faire un débat logique avec lui, avec des soufars d'île. Mais pourquoi? C'est-à-dire, dans cette logique-là, tu n'as pas le droit de critiquer. Il a le troupeau, un esprit d'analyse, cet esprit-là. On n'arrive plus à critiquer, on n'arrive plus à analyser. Donc, nous, on est des suivistes. Donc, le peuple il est... Enfin, il a la décennie noire. Donc, chaque fois que Bouteflika, سميتينا زنتها إذا ديقين
المصالحه الوطنيه دونك سي غراس ا لوي دونك لو بوبل الجيريان يوغاد نغا سي البوبل الجيريان ومن بعد ما الا تنغي سيدي ونيلسيس ولا المخيط ديال لوك خدماره زيني دونك اوغا كلشي تدو سدين وين دار تهضر شنو هضر لك سدين وزرزار ميم با لو فري دو فو دونك سي سا عندي نتسدو ونساني لا كاليتي 20 ans كي j'étais enseignante universitaire d'Ismours. Le niveau de mes étudiants est très dégradé. Un étudiant, une question, il n'arrive même pas à rédiger correctement avec une réponse juste, c'est-à-dire la langue. Vous voulez aucun niveau. Une fois, j'étais en plein cours, j'ai donné un exemple. Et ben, une étudiante, elle avait mal pris ma question. C'est parce que pour elle, j'ai touché la religion. Pour elle, c'est trop sacré. Donc, pourquoi on est arrivé à ce stade-là? C'est pour ça, justement, nous venons de تقارن الحيوم غاف كلش دونك نتوالي ورا نوغال. C'est voulu. Oui, c'est voulu. C'était une stratégie du cabinet noir du pouvoir. C'était la stratégie du système. Faire de nos enfants, endoctriner nos enfants. Renard les écoles, par leur politique, leurs différentes politiques éducatives, c'est des lieux d'endoctrinement au lieu que ce soit des lieux de savoir, des lieux du savoir-faire et des lieux du savoir-être. Vos étudiants, mes étudiants, ben malheureusement, ils en ont fait des outils au service du pouvoir. Donc des outils, tout esprit d'initiative, tout esprit de contradiction, tout esprit d'analyse. Donc la jeunesse, le seul objectif, c'est de fuir une barque, quelle que soit la situation, dans un pays où il est considéré comme un être humain. ما سينيسا خاصك شو تقارني دوكا يعني مي اساكيتي ثمورت الجزائر التصويقي يعني ريبريزونتي نسلم في ثمورت الجزائر قارن دابا كاين دا اذا فواكي ولي فغار تشري تنسلم في ثمورت الجزائر يميكسن بسم الله هذه ليكولات وسنا قاثنا سنيغوسنا نقول هو الله واحد انوانا من دوين هذه il y a pas de politique il y a pas de politique propre de pro-islamiste na contre-islamiste il y a pas c'est un flou total c'est bien avec des fois الحاجه هكذاك des fois الكونتراري ناس c'est juste pour enflouer مثلا une crise qui gagne des souffrir juste quelque chose pour la contrer ou là il arrive à gérer rien du tout les médecins résidents en grève ils les ont poussés malheureusement à prendre une décision qui prend en otage وقد إموضان بصح ضاغن زيدون يقولون لي سوتيان الصحه التسويقي وبصح ضاغن شفت انت فرات تصيدي قارن ما كاين تفرات كي قارني بوتفريقه اوتون بروتيكتور دو لا كونستيتيوسيون اي تو تصمتنا عجيب على الحال صوضن نثني صوضن هذاك دا شاخذ من دا شو الترجل هذا يخدم ميدسان ريزيدون هذا يروح هذه الصراحه يحون هنا il s'adresse aux institutions de l'État et il s'est adressé au ministère ils lui ont pas trouvé de solution en face de lui خطر tout ça est parti de quoi tout ça est parti d'une politique شعبويه une politique populiste c'est de dire on va soigner tout le monde gratuitement. Mais qui va assumer ça? Au bout d'un moment, il faut que quelqu'un paye. Qui va le payer? C'est le médecin résident qu'on va mettre en face de médecin résident. On a d'autres médecins.